do gol revela. Então aí, se der se letten noch rein ein Rekord. Heute warten sie, du bist weike, weike üppe. Olemme engus sees, avastan Betsafe. Tere kõigile, on teisipäev ja et on ralli nädalavahetus üle pikka-pikka aja tulemas. Autoralli maailmameistrivõistlust nädalavahetus tahaks veel üle rõhutada, siis Betsafe stuudios aeg rääkida. Ralli juttu ja teha seda täna taas meeldiva seltskonnaga. Tervist härra Ojaberv. Tere. Tervist härra Legend Murakas. Ma mõtlen, mis sealt nüüd tuleb. Tere, tere. Ja tervist äsja 30-seks saanud analüütik ja rallisõitja Roland Murakas. Ja et ma ei oleks sama ainult tühjade kätega, siis meie stuudios on juba ammusest ajast üks šampanja, nagu sa tead. Ootas minu 30-ndat. See ootas sinu 30-ndat. Siin oli kaks võimalust. Kas Linnamäe võidab ennem etapi või Roland saab 30 ja sa said ennem 30. Aga kokkuleppel jätkuvad selline, et lahti teeme siis, kui Linnamäe võidab etapi. Absoluut arvestus või? Ei. Ralli kaks. Selge, ja nüüd sa saad vähemalt seda siin stuudios nagu vaadata kui enda pudelit. Suur võit, aitäh. Aga oli võimas sünnipäevapidu, tahan tänada siin. Et tõesti jääb kauaks ajaks meelde. Ja täna on kutsumast. Täna on kutsumast ja ma arvan, et sa liitud sellega, et oli tõesti vahva. Korralik. Mitu päeva. Mõistan teie ironiat. Tasus saada 30. Tasub killest jädalavahetust oodata ka, sest see Horvaatia ralli, ma arvan, et paljude jaoks eelmise aasta üks tipphetki see ralli tegelikult oligi. Esiteks me osanud midagi oodata, esimest korda kavas oli. See, mida korraldajad pakkusid meile, just selle asfaltteede erinevad sellise nagu katte osas. See, no katte ja seal oli ka laiust erinev, et just, oli nikerdamist just, ja oli ka laia lendamist. Et... Üli vahelduv, jah? Just, siis publikut ei olnud rajale lubatud, ometi need oli seal 100 000. Nüüd räägitakse... üks kiirus katse jäeti ju ära, et publikus oli liiga palju. 350 000 räägitakse nüüd, 350 000. Ma olen kuulnud üks numbrit, ma ei tea, kas... See on iga festival. Kas see on võimalik või ole, aga jääme huviga ootama. No. Ehk et tegelikult on kõik see meid üdees ootamas. Plus veel siis see ralli lõplahendus, Ogier, politseiga kokkupõrget, kõik jutud, muud jutud ja 0,6 sekundit vahe. No, võib-olla oligi kõige sellise... 0,3 oli vahet. 0,6. Okay. Need peatvaatajate arvust, et aru saada, tooks selle näite, et soomlased on oma rallit korraldanud, seal on nagu üle 100 000 olnud. Siis on nad kõva sõna, on ju. Ja, et kui seal 300 000... Ei, ma ei kujuta, kas see on võimalik üldse. No, 350 000, ma kuskit... Tundub natukene uskumatu, et see logistika jookseb kinni, kui sellised massid seal liiguvad ju, minu arust. Tundub uskumatu, jah, aga samas ja kõige pikem paus... Väljas on ilusaks läinud, miks mitte? Kes siis ei tahaks Horvaatiasse minna? Isegi tahaks, ma mõtlen. Ega eelmast mäletan, me vaatasime seda... Valgu räägivad jumekad mehed. Just täpselt. Õitsvaid võililli vaatasime ja tahtsime kõik sinna minna. Miks sa tahaks minna? Aga hakkame siis vaikselt minema, et paus on olnud tõesti pikke ja vahepeal on siis ka testitud päris palju. Ma ei tea, hakkame sellest nendest testijututest peale. Et kõige vaiksema on minu arust Ford olnud. Olete te nõus, et Fordist nagu me nüüd viimane, kõige kõve muudis on see, et Portugalis saavad nii-öelda härrad jälle kokku ja vaatavad, kas maailmas on midagi muutunud rallimaailmas. Ehk Ogier ja lööb tulevad siis Portugalis peale. Aga liiga palju Fordist rohkem nagu kuulda pole olnud. Ei ole, jah. Et, ei teagi, kas on nagu minu arvates kaks võimaliku teooriat, et kas ikkagi noh, mina arvan, et nende enda seatud nagu ootuste ja lootuste põhjal Rootsi talv oli neile ikkagi pettumus, kõva pettumus peale öelda Monte suurt edulugu. Kaks autot poodiumil asfaldi peal. Jah, et oli ikkagi see neile võibolla pettumus, võtavad nad nüüd vaikselt, arendavad, toimetavad, testivad ja tahavad olla tugevad või siis nad on midagi jägedat avastanud ja üritavad madalat profiili hoida. Jah, ega selles mõttes kõige rohkem on ju silma paistnud Toyota, et ega tegelikult Hyundai ei ole ka nüüd väga palju metsikult teste teinud. Ma saan aru, et kui ma lugesin Hyundai pealiku,
No pealiku, pealiku kommentaar. Ei, no, nii väga täis ei ole, aga ma saangi aru, et, et nad on nagu veetnud aega päris palju, ka nüüd seal Soomes juba kruusa peal. Just. Et ega asfaldi peal nüüd liiga palju. Ja, aga no mõelge seda, et, et kas on pointi praegu enne Horvaatiat meeletult testipäevasi raisata, sest järgmine pool aastat on ju ainult kruusa rallid. Ja sellepärast, oli, sellepärast nad rõhutsid just, selle. Et ta ütles, et ei ole hullu, kui meile kõige kiiremad asfaldil, sest et kõige rohkem on ikkagi kruusa etappe, eks? Et selles mõttes... Järgmine asfalti ralli on ju alles Belgias. Jaa, aga Margus, sina vana punkti lugejana, sa saad ju aru, et enam ei ole Hyundail, eriti Otil, kuskile taganeda. See, ei, vahe on praegu, see vahe on praegu nii suur, see on 41 punkti. Ja, ja aga samas Neuville on mängus sees. Neuville on küll mängus sees, jah. Et lihtsalt tuua see 41 punkti ja ka Elvin Evansi puhul on see punkti vahe 42. Ja Dirtfishis oli üks... üks kokkuvõte tehtud sellest täna, noh, nii-öelda tänapäevasest punktisüsteemist ja suurim punkti vahe, mis tagasi on võetud pärast kahte etappi, kui sa kaotad, on 12 punkti. 2018 Ogier tegi seda Neuvilli vastu. Ehk et sa kahe etappi järel oled 12 punkti kaugusel ja siis tuled maailmameistriks. Aga praegu on meie mees 41 ja Evans on 42. Tundub suht lootsed. Mõlemal mehel on ikka väga nii-öelda tagumine aeg poodiumil hakata viibima. Just. Just. No 2018 ju meie mehed olid minu arust veel rohkem isegi maas. Ja sai nad tegid hooaja jooksul, tegid tegelikult tegid väga palju. Nad võitsid ja. Kolm võitu ja olid põhimõtteliselt tagasi ja. Mängus. Aga veel kord, protokolli valetus on peaaegu, aga nad ees kätte ei saanud. See statistika oligi selle peale, kes on saanud kätte pärast kahte etappi, kui suur on olnud kõige suurem kaotusseis. Ja aastast 2010 on see punktisüsteem, eks? Oli vist on ju. Ja siis on see 12 punkti vahe. Ehk tegelikult tundub, et see 42 või 41 on juba täitsa püüdmatu. Aga see on lihtsalt sellepärast, see statistikas tuleb alati sinna sisusse vaadata. Noh, analüütik siin. Kõik, ja ehk tubi analüütik. Et lihtsalt, kes viimased 12 aastat võitnud on, vaata, nad ei ole, noh, nad on kogu aeg ees olnud, tegelikult pole kordagi maha jäänud ju. Ei olegi, jah. Nüüd on uued mehed. Nüüd on uued mehed, nüüd on... Aga kehvalugu on see, et Portugalis võetakse kõige suuremad silmad jälle teistelt eest ära. No vaatame, jõuame sinna võibolt. Aga minu arust on see nagu fantastiline, et nad jälle tulevad koos. Ei, no see oli ikka super uudis. See oli super uudis. On ju ka juubeli ralli, et on, on. Mõttes ideaalne aeg, kus jälle, on, on. Jälle koos tulla. Ja vaat see näitab, kui no, me rääksime Montreal seda, kui me nüüd läheme sellesse teemasse. Me rääksime Montreal ka, et on ikka kuradi spordimehed küll ikka tegelikult, eks? Ei pea keegi tulema, nad ei pea tulema välja, aga nad tulevad oma vahel ja nad ikkagi maadlevad oma vahel. Ja no kujutad pilti Ogierile, milline egolaks see ikkagi oli. Ta sai selle litaka kätte Montreal. Ja nüüd ta tuleb uuesti. Nüüd ta tuleb Porto. Panen vastu. Ah? No vägevi on ju. Jah. Et aga noh, Portugal ikkagi, ütleme, Monte ja Portugal, kui me võrdleme neid, et, et noh, nad ikkagi niimoodi külalissõitjana tulevad, et ikkagi noh, mõnevõrra võibolla teadlik valik, noh, Portugal on äge ralli ka näguni, aga ikkagi keskmised on madalad, vaata, nad ikkagi kuhugi Rootsisse ja Soome ja Eestisse, kus on keskmised, on siis? Ülevad, sinna nad ikkagi... Aga oma vahel nad heitlevad, oma vahel ikka. Jaa, aga nad, mis siis nad, aga nad tulevad jälle koos, ei ole nii, et... Et me ootame ju Östbergi ja Mikkelseni duelli kogu aeg kuskil, et näeks neid ka oma vahel WRC kaks sarjas sõitmas, et noh, et paneks rattas rattas nagu. Äärmisel juhul nad sõidavad võidu sinna Norra lennujaama, ja, väga... kes esimesel lennukil jõuab, aga lähevad erinevatuse kohtades. Just, et me väga tihti seda ikkagi ei näe. Et see on nagu see, mis mulle selle paari juures nagu ilgelt meeldib. Ja vanad ei välista konkurentsi oma vahel. Just. Just. Pigem vastu video, lepi võidust kui kokku, et kuule lähme paneme seal. Kuule, aga vaatame korra, meil on mõned videod ka ja kui on tagasihoidlikult testitud, siis Toyotast kõige rohkem nagu pilti on tulnud. Paneme korra seda Toyota testi videot peale ja mis me saad siis silma hakkab, et räägiti väga palju erinevaid nii-öelda proove, mida siis Esa-Pekka Lappiga just tehti, et Oliver ja Roland, et mis nad siis proovisid nüüd? Nad võitsid ära need külgmised õhusuunajad, siis mis peaksid hübriidi jahutama. Ja on siis seal tagumise külje tiiva peal siis. Just, ja tegelikult katsetati päris palju erinevaid, et võeti täiesti ära, siis jäeti osaliselt alles. Kui ma isegi eksi, siis võibolla isegi kaeti kinnise, et mis see tegelik põhjus on, ei oska öelda. Aga arvatakse vähemalt siin spetsialistid, et esimene asi on testitakse, kuidas kuumad on rallidel see... hübriidi jahutus toimib, kuidas see hübriidi süsteem üldse toimib, kui ta ei saa korralikku jahutust. Ja väidetavalt ka need Toyota paunad on kõige suuremad, et see mõjutab ka lõppkiirust ja aerodünaamiliselt nii-öelda päris korralikult neid. Margus huvitav, et kas see paun läks nii suureks? Mäletad, kui
üldse esimest korda võeti katted pealt ära need autodel, siis see oli üks esimese asja, mis silma torkas kohe. Et kui nad nüüd siis paar ringi sõitsid või paar rallit sõitsid, et nüüd nagu avastasid, siis paun on jube suur. No see võis olla sellest, et ega me ju ei tea. Praegu on sõidetud ju ikkagi madalatel temperatuuridel ja väga võimalik, et ikkagi see temperatuur, kui seal viskab mingisugune 20 plussi, võibolla selgub, et ikkagi paun on meil väike, et ikkagi seda jahutust ei toimi nii hästi, et ma arvan, et tõde selgub meil võidused ajal, et kas me siin nüüd need kõiki lõplike lahenduse siin testides oleme näinud, seda näitab võidused. Seda, eks selle, ega see paun sinna nagu suvaliselt ei tekinud, et eks keegi insener selle ikkagi nagu arvutas on. Ei, kõige. Aga ma arvan, et eks me sooja tempi näeme esimest korda suure tõenäosega väga sooja ilmselt Itaalias. Ja noh, kui me räägime ikkagi nendest samadest võimalikest kohtudest, kus nagu kokku hoida, mäletad, oli ju Rootsi ralliks, Toyota ise tegi ju peeglit tegi Fordi järgi, oli, eks? Ja me veel natukene veel nagu ironiseerisime, et on seda siis vaja, aga see sama näide, mis sa tõid, et ühel katsel 0,1, kahel teisel 0,2 ja juba ongi vahe. Ja siis hakkadki mõtlema oma peegli asetuse peale, no. Kus kohas see tuleb. Kõik õige. Okei, ühesõnaga, Toyota siis proovis erinevaid varianti ja see on kõige rohkem nagu aru saada ka. Või nemad nagu selgelt ütlesid välja, et nad proovisid tõesti siis erinevaid versioone. Nüüd katsed Horvaatias võrreldes eelmise aastaga on väga palju sarnast, on ja? Väga palju sama, jah. Et kui ma siin kaarte vaatsin ja kilometraasi ka, siis 7 katset vist on täiesti samad. Üks on natuke lühem ja 2 katset on täiesti uued, kui ma nüüd eksi. Aga nad on lihtsalt ütleme nagu päevade mõistes on palju ära vahetatud. Ja päevade mõistes ja noh, võibolla mida karri pealt ei näe, et võibolla seal on mingid väikseid šikaane asju ka tehtud. Aga üldiselt, mis on põnev, on see, et me saame esimest korda nii-öelda võrrelda 21 versus 22 aastat, et mis need ajad teevad. Jah, sest Montes me ei saanud seda teha, sest Monte tingimused olid tänavusel aastal nii erinevad. No, Monte oli puhas asfaldi ralli põhimõtteliselt on ju. Ja Rootsis ka teha ei saa. Rootsi oli täitsa uus, jah. Aga ma ütleks, et isegi, aata muidu üldjuhul me ootame, et tuleks nüüd uusi katseid ja et ei oleks neid samu vanu. Aga seda rallit on nii vähe sõidetud. Eelmine kord oli alles esimest korda, nii et täitsa okei. Ja, seda enam kui... Nad on rohkem oludega kursis ja ma arvan, võibolla sõidetakse nagu selle võrra rohkem riski piiri peale. See kindlasti tähendab seda, et sarja liider, kes tegelikult eelmise aasta mitmendalda katse? Esimesel katse. Kohe ju alguses. Kalle Rovanpera läks ka eelmine aasta sarja liidrina peale. Ja siis ka ju ja, pärast kahte rallit. Ja et kui neid samu katseid on ikkagi palju, siis kindlasti see... Tema tulemus ei toeta. Just ei toeta. No, Kalle pluss on see, et ta tegi, või tema oli siis välja valitud, kes tegi ka Pirellile refi testi. Ehk Pirelli siis võib iga ka tiimi välja valida ja iga tiimiga on 3 testi päeva. Ja see kord siis esine tiim oli Toyota ja Rovanpera, et ta sai lisa testi päevad, mis Google kirja ei läinud, mis oli siis nii-öelda Pirelli jaoks. Ehk nii-öelda kilomeetrid on tal ilmselt kõige rohkem. No seda tal oli vaja olukorra võrdsustamiseks. Ja teine asi veel, et kui meil minnastega rääkisime siin Rootis see, et kes kui palju seda Pirelli hingeelu uue rehviga nendes oludes toetama sai ja nägime või tõdesime, et see oli väga oluline, kes on tegi oskusliku rehvivaliku, seal on pehmed ja kõvad ja imestasime, et miks võibolla kõvaga. Ei, no seal on meie sama enda otti, kui läks natuke alt rehvivalikut. No näiteks jah, et võibolla kõige suurem point on ikkagi Kallele see, et sa saan selle uue raske ja natuke võimsema autoga ikkagi juba korraliku rehvitrenni või rehvitesti endale ära teha, et see on väga suur point. Ja see pidamise nii-öelda muutus ühe katse jooksul, see on ju jätkuvalt kõigil olemas. Me võime panna korraks esimese katse lihtsalt sellise video peale, kuidas see esimese katse tänavusel vastu välja näeb. Jah, esimese katse puhul võibolla kõigepealt ütleks selle ära, et see kuvitav ralli algus, et kohe peale starti tuleb teha ringteel nii-öelda sõõrikan. Et võibolla, kes seal natukene veel närv rohkem sees ja siin võib kohe näha mingisugust pudistamist, et okei, see bussijaama siin vast keegi pikale ei sõida, aga mingi väljasuretamine pool spin ei saa keerama, noh, võib midagi kohe tulla, et sõike nagu... Külm on ja ebamugav asi kohe kõige esimeseks esimesel katsel on ja. Aga edasi minnes jah, et noh, teada tuntud nüüd tänaseks juba siis Horvaatia selle vahelduvuse osas, et ja kui veel natuke niiske ja vihm ka on, siis see pidamine ikka kõigub rajult on ja.
Ja see saab olema võtme koht. No kes saab suudab sellega? Oli vähe neid, kes tegelikult kordagi ära midagi nagu Jussili subsanud. Meenutame, Katsuta tegi, jäi küll peale, aga tegi väikse sitsaka ära. Punkti katsel oli seal ju Greenspit välja minemas, punkti katsel läks välja, Terino Vill. Aga samas oli jälle teispidi ka nii-öelda katsevõidu aegade osas ja ütleme nagu toppisõitmisajas olid nagu väga paljud pildis. Katsutagi seal üks ühte katset võitis kaks korda järjest äkki ja ega sai ju seal ka Greenspit nii-öelda asjale pihta, et selles suhtes ma arvan, et need sellised rasked olud ja muutuvad olud annavad meile ikkagi jätkuvalt võimalused, et võib tulla palju erinevaid katsevõitjaid. Ja see on nüüd jälle selle tee juurde ka, et lihtsalt, et kui pealt vaatab, et siis või, et hästi see palju on siuke vahelduv, et on vana asfald, mis on katki, siis on lapitud, siis on järgmine asfald jälle ainult. Selle on näha, et päris mitu erinevat generatsiooni on seda lappinud ja see teebki selle sõitmise nagu nii keeruliseks, et üks hetk on sul võibolla siuke vana krobeline, mis sul peab parem. Teine kord on uus sile. Libe. On uus sile, mis on hästi ühine. Eks 7-8 erinevat sellist asfaldi tüüpi võib olla seal ühe katse jooksul ja katsuse siis kuidagi nagu seal hakkama saada. Ja, see siis nagu on... meenutab siin kaheti Tallinna tänavaid. Eks? ja, no, ja siis on see lõikamise värk, et vaata mõne koha peal saad nagu nurga sirgeks lasta ja teise koha peal tahaks minna, aga asfalt jäär on hästi nagu terav, et rehvi küsimus. Lõikamist, kaugud, ja, et lõikamist osas muidugi Rovanperal on see väike eelisele eest minna, et need kohad, kus saab pori peale tuua, et seal on hea ees minna, et see teeb muidugi jälle Tänaku ja Evansi elu nagu natuke keerulisemaks. Absoluutselt. Nii ta kahtlemata. Nii ta mis kahtlemata. Te meil ilma lubatakse sinna? Ilm on kuiv. Ei ole päris kuiv. Reede on kõige kahtlasem. Et me siin, ma vaatsin ka mõned nädalad tagasi, siis näitas tegelikult, et reede ja pühapäev on vihm. Aga nii, praegu me oleme siis... Tänane lõuna seis on jah, selline, et näitab, et reede öösel tuleb ja päeval on siuke kerge vihm. No kui ta ikkagi vastu hommikut tuleb 7 mm sademeid ja siis hoiab veel, et ega ta siis ära ei kuiva kindlasti. Siis saab muda tee peale küll tuua. Ja. Saab, saab. Ja vaata siis, et hakka meil vihmarehviga minema. Jah. No siin... Ütleme nii, et kui see Horvaatia on juba niisama libe, eks, siis ja. Aga ma arvan, teeb ta kohe väga ebameeldiv. Ja pluss siis ütleme temperatuuri vahed on, et kui seal reedel oli 10 kraadi ligi, siis pühapäeval võime näha seal üle 20, et noh, kui jumala erinev teetemperatuur rehvi pidamine ja kõik, et siin ikka seda... No see mõjutab juba rehvi otsust. Rehvi otsust ja siit... ega see seadistus ei ole ka üks ja sama, et kes suudab ennast nii-öelda kiiresti seal ringi sätjada. Siit on hea minna ja nüüd rehvide valiku juurde ka, mida pakutakse. Siin tabelid olid olemas ju. Jah, Margus oli ka. Kõige suurem leht sai sulle prinditud. Margus on väga suur rehvi tabel ees. Ma tänan see pärast. See on nagu selle kessu joonlaud või kessu ja trippi joonlaud. See oli ka suur joonlaud. No nii, kuulame huviga. Jah, ega kokku siis on võimalik kõvasegu rehve on tegelikult põhimõtteliselt jagubki niimoodi, et sa võid kõik sõita ka kõvasegu rehviga on ju. Ja siis on ütleme kokku, noh ütleme selle kärast, et kolm valikut on kokku, ongi kõvasegu, pehme ja vihmaref. Vihmarefe on siis ralli 1, ehk siis WRC autodel nagu kokku ralli peal ainult 8 tükki. Et neid nagu seal priisata ei ole, aga ilma teate põhjal ütleks, et kui siis võib ainult reede. Jaa, aga no kui ta ikkagi viskab, nagu tõesti hakkab sadama, siis see 8 on ikka päris no kui nüüd peaks niimoodi muutuma, et tuleb laubel ka vihma, siis 8 kindlalt vähe. Ütle ära, et kokku nad saavad kasutada koos testikatsega 28 rehvi. No? Et see tähendab seda, et sul on siis nendest maksimum 8 on siis vihmakat. No. Ja loomulikult, aga kui tuleb ikka terve päevaga vihmaga sõita, aga siis või vihmarehviga sõita, siis 8 selgelt. Ehk et kui sa võibolla veel laksad selle reede pärast lõuna ära ja kui ta öö otsa veel viskab peale ja peaks just kui minema laupäeva hommikul ka, siis ei olegi millegi minna. No, sõltub ilmast. Nii võib olla, on ju. Jah, ma mõtlen. Muidugi eelmine aasta, jah, olka pavanda, et eelmine aasta vist oli niiad, et põhitegija oli ikkagi kõvasegu, on ju. Oli. Et just vaatsime, et miks nad ei pane pehmet alla ja prillime skareks kõva, siis me imestame, miks seda pehmet üldse tehti. Aga noh, me ei tea, kas siin on mingid muutused toimunud, nagu rehvis, eks vaata, rehvimehed ka ju
niisama seal tööriistan ajal ei tuku, et, et eks nad arendavad ka edasi. Ma just tahtsin öelda, et ega meil ei ole ka ju väga nii-öelda datat, eks, et Pirelli on suhteliselt uus ref ja eelmine aasta vihmaga, ma ei tea, kas sõideti, et küll Kalle... Päris vihma ei olnud, jah. Kalle Rompere ja Ott Tänak tegid vähemalt vihmaga testi, et eks me siis näeme, et kas nendel on võibolla mõned muud mõtted, kui peaks tulema vihma kui teistel. No Vill pidi peaaegu lumega testi tegema, aga see ei ära. Ei ära. Jah, üks katse ka, uus katse on täitsa tee läheb suusakeskusesse, nii et ma vaatsin seal reke videot, siis kohe tuli lumi maas. Et... No, see oli video tegemise hetke. Jah, need enam ralli parem tehtud, aga... Kokku siis 20 kiiruskatset, neist kogu pikkusega 291,84 kilomeetrit ja Betsafeil on kindlasti ka nädalavahetuseks taas jälle häid koefitsiente pakkuda. Ehk eripakkumine uutele klientidele, ütleme veel kord ära, üks kord see ju juhtub. Tänak jõuab Horvaatias top 3, eelmine aasta oli Tänak neljas. Kaotas seal poolteist minutit, lõpuks võitjatele esi kolmik oli tegelikult 8,5 sekundi sees. Ühesõnaga, Tänak jõuab Horvaatias top 3, koefitsient 35 ja iga uus klient saab panustada 1 euro ja võidukorral siis 35 kätte saada. Mitte siis Oti võidukorral, vaid ta jõuab top 3. Ja ma panen siit kähku mõned koefitsientid veel otsa, ehk et Kalle Rovanpera võidab ralli, koefitsient 3,95, Elvin Evans 4,50, Terino Vill 5,0 ja Ott Tänak ka 5,0 on siis kogu ralli peale kokku. Ma ei näe selles nimistus mitte ühtegi Fordi. Jah, ega Rovanpera 3,95 on ju ka päris julge pakkumine, et eelmine aasta pani ju koha alguses välja, kogemus selal pole, tema jaoks uued teed. Ma ise arvan, päris julge pakkumine. Libedad olud, ma arvan, et ei ole võibolla Rovanpera jaoks kõige. Ja tal ei ole ka praegu... Ja ei ole siuke kiire ladumise ralli. Ja nüüd hakkab ka peale see sama küpse sõitja. Ta ei pea võitma. Ei, ta juba praegu ei pea võitma. Kindlasti mitte. Ole top kolmes... paremini kui eelmine aasta ja kõik on juba hästi. Kõik on juba hästi, eks? Et see on nüüd see sama, kus Sogier on nii-öelda asju ära hoidnud juba ooi algusest peale. Eos. Kus on kolmes... Peale Monte, et hakkab hoidma. Hakkab hoidma, jah. Ja. Nüüd juba käib matemaatika. Et põhimõtteliselt on nüüd Kallel samamoodi. Ära nüüd torma kuskil, eks? Kas me jäime... No lähme sõitjate kaupa edasi siis või? Jah, 64 ekipaasi kokku siis. Ja... Et siin ju tuleb ju... Me pole ju arjunud nii pidi... Me oleme üldjuhul arjunud Greensmithi nii ees startima nägemas ju ikkagi, kui on juba teine või kolmas võistluspäev on ju. Aga Rovanpera on ju Vill ja siis tulebki ju kolmandana Greensmith on ju punktiarvestuses. Kolmas mees. Kolmas mees, et selles suhtes ütleks, et ei ole üldse halb starti kohtal. Ei ole üldse alt stardikoht ja siin, kui me hakkame saate lõpus tegema ennustusi, siis palusin ka Teemu Suninil teha oma ennustused, mida ta veel tänaseks ei teinud. Ta ütles, et tal mõtlemis aega, sest et ta tõi tõesti väga palju erinevaid tahke juurde, miks on seda rallit nii raske ennustada, aga ta tõi täpselt ühe asja samamoodi. Et Greensmithi punkti seis on täna juba selline, et kui näiteks Priin on Greensmithist eespool enne punkti katset ja kedagi seal vahel ei ole, et kas M-Sport juba mängib Greensmithi peale? Näiteks. Ei, mina arvan, et ei, veel ei mängi. Et M-Sportil on ikkagi oluline, et esiseit ja saada sinna üles. Et Greensmith, ma arvan, et peab veel natukene ootama oma aega. No aga Formo peab küll juba Greensmithi mööda laskma ju. Formo, ütleme niimoodi, et Formoost ootaks see ralli ikkagi... Nüüd aga ootaks asfalti ralli, Formo võiks siin olla hea. Meenutame seda Monte Carlot. Kui nüüd Formo on kolmas, Greensmith on neljas, enne viimast katset. Nii. Ma arvan, Formo peab Greensmithi mõõdulas. Ei ole rõlts. Mina arvan, et peab. Mina arvan, et ka, et peab. Mina arvan, et ei, ma olen... Pasaklaud on ühel arvamusel, et ma arvan ka, et liiga vara veel, et... Liiga vara pole siin midagi. Aga Formool eelmine aasta... Neil on vaja hoida ju. Muidu tuleb tagant keegi mööda ju punktiarvestus. Neil on vaja, kui Greensmith saab head punktid, siis Ford on jätkuvalt poodiumil punkti seisus. Seda oleks vaja hoida. Olgu, siin pool on spordimehed, seal on korruptondid. Just. ei ole. Ja. Siin on lihtsalt, me oskame siin paar sõitu ette ka mõelda. Aga kui me elate siin hetkes elate. Juba Formoost räägime, et siis eelmine aasta ju Formool oli viies. Ma just tahtsin seda öelda. Sõitudest ja mina ootaks küll, et Formo... Ja me nägime, milline kiirus vennal on sees Monte Carlos. Me nägime ka... Sinna ma nagu ümberi läks. Just, kui ümberi läks. Me nägime ka suurepäraselt, milline kiirus tal oli Belgias kas veelmine aasta.
ja läks ka, mitte ümber, vaid ikkagi võttis pool pelgat kaasa endaga. Et tal on meeletu kiilusasvete peal, aga kuidagi ei püsi, noh. Kuidagi ei püsi. Nüüd püsib. Seda enam, et eelmine aasta just teda me imestasime, et tal ei olnud seda WRC kogemust, esimene võidusõit ja kloh, mis seal siuksid aegu. Väga õige, kõik on õige, nii. Kõik õige. Ja siis on, kui me veel sellisest mustast obudest räägime, keda liiga palju nagu esile ei tõsteta. See sama Katsuta eelmine aasta võttis ju seal kaks katse võitu. Võitis katse ja sama katse on ka sees ilusasti, et võin ka kohe kiirelt öelda. Et... See oli eelmine aasta, mis päeva katse? Ma peast ütle, aga äkki laupäeva lehmatas. See aasta on teine katse, teine kuues. Teine kuues sama katse on ja. Ehk et vaatad, kui ta sätis, kui ta nagu ütles ette, et ma sellel katsel lähen panema. Ja. Sellel katsel lähen panema. Tunnen ennast hästi ja. Oli välja valitud. Ja see oli aeglane katse ka nii. Jah, see oli aeglane. Alla saja katse ikkagi. Jah. Ja kui me võtame kokkuvõttes, siis oli ta ju Formo järel oli kuues. Ja noh, et Ogier oli ees, on ju, Ogieri täna enam ei ole, sealt saab juba ühe koha tõsta. Et äkki on nüüd mingi see koht, kus need mehed jõuavad ka äkki poodiumile lähedale. Eelmine aasta oli viis erinevat katsevõitjad, siis see aasta loodaks isegi rohkem, sest katset võitma on tegelikult tänasest listist ma ütleks kõik, noh, Lube jätaks välja, siis 10 meest on tegelikult võimelised katset võitma siis kõik. Ja ütleme siis selle ka ära, et nüüd teeb Ford Puma ralli üks autoga tagasi tulekuga siis Pierre-Louis Lube. Et on stardis, saame näha, kuidas tal kulgema hakkab. See on tegelikult suhteliselt huvitav, et kuigi ta selle Hyundaiga ei suutnud ka üldse sõita, et siis kas... Seal võib olla tõetera sees, et me oleme lihtsalt, noh, et sattus nii, et ta ei saanud üldse selle Hyundaiga sina peale. Et võib olla, me näeme üldse täiesti ümber sündinud Lubeet siin, sõidab nagu noor jumal siin või Green Smith ja Formoga. Peal seal oli ja seal paju võsast lõpetas. No. Mina tahaks näha küll. Paremat minekut ja ma loodan, et ta on nii-öelda saanud uue hingamise, et... Võiks tulla normaalne sõita, tal oleks vaja seda ka. Vaja valitsuspunt on liikmed juurde vaja. Seda kindlasti ja eelmine aasta vist me rääkisime ka sellest, et ega selle Hunda võib olla enda järgi kohandamine noorel sõitjal, kellel kogemust napib. Ei ole kõige lihtsam. Äkki tõesti Fordiga saab paremini hakkama. Loodame, et saame. Noh, kui ta oleks natuke enegi rohkem pildis, et sealt tagant mingid need Rally 2 autot talle sealt tuppa ei tee. Hyundai kolmiks siis Terine Vill, Ott Tänak ja Oliver Solberg, et kõige parem seisis hetkel Terino Villil MM-sarja teine mees ja ta ka ainuks on välja öelnud praegu, kui Ott ütles väga lühikse kommentaari siin samas Petsafe intervjuus, kes tahab lugega üle Petsafe blogis on see olemas, aga konkreetselt ralli kohta ütles Ott ainult ühe lause, hea oleks tulla ralli ilma probleemideta lõpuni. Ja rohkem seda nagu nii. Seda nagu nii võiks seda juhtuda, eks? Aga Neville kuskil ma lugesin jälle, Neville ütles, et ma olen asfaldil alati hea ja Horvaatia mulle tegelikult sobib ja eelmine aasta kui punkti katsel vaata napsas see natukene ära viskas natukene välja, seal läks paar sekki kaotsi ka aga 8 sekki lõpuks, eks ole kaotas kahele, oli mängus sees ja tiimi peal ikka ütles ka, nad on ju tegelikult palju vaeva näinud ikkagi, et küll auto kere või siis selle, ma ei tea geomeetri poole ja seadistusega et tahaks loota, et tunduvalt paremat minekut kui Montes, et mina vähemalt usun, et sealt tuleb midagi. Hyundaist või Neuvillist? Mõlevast. Ja see, mis juhtus siis Rootsis, kus Otil kästi auto seisma jätta, et olukord on ohtlik, vahepeal on siis ka reeglites tehtud muudatusi. Olukord võib ohtlik jätkuvalt olla, aga lihtsalt vähem aega. Olukord on ohtlik jätkuvalt, aga ma arvan, et see nüüd nagu väga palju midagi ei muuda. Et kui ennem oli siis iga katse 10 minutit trafi, ja, siis on 2 minutit. Et tegelikult see on natuke nagu formaalne ja võibolla ta annab võimaluse jõuda ralli 2 autode punkti, vastu. Punkti kohale sul on lihtsalt variant jõuda, muidu kukkud võibolla sinna kolmandasse kümnesse ja annab seal tagasi nühkida, aga siis võibolla on lihtsam saada R5-tele vastu. Positiivne võibolla ainuke see, et FIA tunnistas probleemi ja ikkagi üritasid midagigi paremaks teha, eks?
aga selles mõttes, kui võtamegi Rootsi ralli, et Ott oli seal teine ja kaotas 1,1 sekundit äkki. Noh, kas sa saad 30 sekundit, sa saad minut, sa saad 2 minutit. Ja võidu peale sa ei sõida igal juhul. Kui sul ralli või päeva viimasel katsel juhtub, saad 2 minutit, noh, siis sa võid olla punkti kohal. Aga noh, üldiselt tega ta pigem nagu mingit erilist võitu ei, seal ei anna, et... Jaa, aga no see ikkagi, seda reeglit tuleks ikkagi nagu ringi vaadata. Minu arust oleks nagu loogiline see, et ma ei tea, kui sa nagu paned välja, sõidad kuhugi pihta, ma ei tea, käid ümber, nii et nagu rattad on alles, sa saaks edasi sõita ja selle tagajärjel hakkab see punane tuli põlema. Noh, siis ma nagu mõistaks veel, et okei, et ei sõida edasi, no. Aga nagu lihtsalt tee peal. Nojah, seal on võibolla see, et lihtsalt, et ei tea, mis see põhjus on, miks ta ohtlik on. Kõige loogilisem oleks see, et sul on üks nupp ja sul on hübriid välja lükatud ja seda ilma hübriidit edasi. Ei noh, kas nupp või et sul oleks ka mingisugune kaitse vahel, siis tõmmad selle koblaka akupaki tagant välja ja lihtsalt. Lasta seal oma, ta on väga turvalises kastis. Ega see ei ole point, et ta seal kastis ees selle akuga, noh, ütleme, seal tehkuda, mis tahab, on ju. Aga noh, ütleme, küsimus on ikkagi selles elektrilises ohus, on ju. Aga kui see nagu oleks out mingil moel, on ju, noh, siis poleks probleemi. Akude mure, mis ma olen siin näinud USA's Teslade puhul, Hollandis siin BMW'de puhul, et akud lähevad nii kuumaks ja nad sütivad ja need ei ole võimalik maha siis nii-öelda või ära kustutada. Neid kustutatakse ära, läheb 10 minutit sütib uuesti. Selle jaoks on eraldi tehtud vannid, kuhu tõsetakse sisse, jäetakse sinna kolmeks päevaks ja siis kannatab selle auto lõpuks välja võtta. Ja see mure ongi see, et see aku on nii kaitstud, et sa ei saa sinna ligiga. Et ma arvan, see on ka see põhjus, miks nagu sa ei saa jätkata, kui see on punane see tuli. Et võibolla peaks see rohkem analüüsima, mis põhjustel on ta punane. Kas seal on temperatuuri mure? Asi sinna temperatuuri andur sisse panna on siis. Just, kas seal on mingi vooluasi, saad kuidagi ära maandada, mis iganes. Et võibolla seda peaks nagu rohkem edasi arendama. Ja ma loodat, tundub, et seda teevad. Ja selle mõttes tundub ka, et seal ikkagi oli seos ka temperatuuriga, sest Montes ei olnud probleeme, testidel ju me ei ole kuulnud, et oleks probleeme ja siis Rootsis oli järsku nagu kaks probleemi korraga. Ja aga me kuuleme üldse väga vähe neid asju, et tegelikult me võiks ju just ala enda pärast, et oleks ka kõrvalt vaata tuluvitav jälgida, et noh, et mis kam siis on. Võiks. Ja siis on ka lihtsam mõista need asju, et muidu me siin kobame pimeduses ja mõtleme ise teooriad välja võibolla, mis on nagu ulmed, aga noh. Ja süüdistame pii ametnike, eks? See tuleb kõik lihtsalt info vähesuse tõttu. Aga noh, teine asja on muidugi see, et kui palju on neid probleeme rallidel, kus see ei tööta, et noh, me iga katse põhimõtteliselt kuuleme kellegi käest, et mul jälle ei ole hübriidi. Et selles mõttes see nagu nukker pool, et näitab, et see asja ole veel päris valmis. Nii ta on, jah. Aga noh, eks iga ralli edasi loodetavasti läheb eks, paremaks. Ega ta hullemaks ei läheda sama kehv olla. Eks nemad koguvad samamoodi kilometrid ja võtavad sealt oma andmed välja nii-öelda, et tahaks ka loota, et see asja läheb paremaks. Aga millal me, sa rääksid Solbergist ja jääme sinna pidama, et aga millal me siis Tani Sordot näeme. Ootumilla. Ta on juba kolmas ralli, me pole Sordot veel kordagi näinud, et kas siis Portugalis tõesti, kus kindlasti Solberg ju ka sõita tahaks, et kas siis seal pannakse Sordo rolli? Sardin on ju Sordo leivanumber, jah. No seal, jah, aga no küll see Solberg ka seal, noh, see on jälle, et ega, noh, Solberg sõidab siin nüüd seda Orvaatiat on ja noh, ma ei tea, ma sõidaks enne seda Portugali ja Sardin, et noh. Ma arvan, Sordal on kindlasti Sardin ja Hispaania kindlasti. Jah. Ja siis need kaks tükki, ma ei tea. Või leiavad siis hooaja lõpupoole siis, kui leiavad ühe auto ikkagi juurde. Nagu Ford paneb täna ikkagi neljaga, et võibolla leiab Hyundai ühe auto juurde. No vaata, neil kuidagi ei kerki need autod. No, et kui me võtame jätkuvalt Teemu Sunnini, kes selle kas või selle ralli kaks autoga, no ta ju vaata, kui pikk paus nüüd tegelikult oli. Ikka see auto ei ole veel põhimõtteliselt, ma saan aru, et nagu valmis. No siin osas Teemut ikka parandati, et auto valmis. Auto pidi olema ikka juba löögivalmis ammu ja nägin ka oma silmaga seda. Et oli tõesti. Mine. Ei olnud küll Teemu nime sinna peale pandud, aga rattad olid all ja tundus, et võiks käima panna. Mina nägin ühte pilti, kus see oli maantamets. Nii et järelikult auto on korras registreerimises siis. Jõus on, aga jääme siis ootama ja tema no kindlasti start ootama. Tuleb Portugalis. Portugalis, nii ta on lubanud vähemalt. Ja sealt ikkagi mitte nagu ühekordne, aga ikkagi ma saan aru, et sealt läheb oog lahti. Horvaatiast veel keskmine kiirus oli eelmisel aastal siis 105,1, mida on ka jälle huvitav vaadata, et mis see keskmine siis kokku lõpuks tuleb võitjal
kas on midagi sarnast? No eeldame ikkagi sama. Samast auku ja kui me saame katseid võrrelda, mis on identsed ja kui nad on ka veel ilmastikoludelt identsed, siis on väga hea võrdlus, et näha autode vahet. Vahemärkusena, et Portugalis on Sordo Stardis. No, on ja, okei, selge. Juba ongi, jah. Korras. Tasub vaid küsida, millel on ja... Kohe vastus tuleb. Praegu otsustada küsimise peale. Okei, lähme siis on ja niimoodi oli. Päeval kaupa, lähme ka. Et päevad on tegelikult üsna võrdsed. Oma kilometraasid, muidugi viimane päev natuke lühem. Esimene 120,38. Päeva keskel on üks fleksiservis. See on siis pärast neljandat kiiruskatset, nii et esimesed neli katset ja siis on veel neli katset otsa ja 120,38 kilometrit esimesel päeval. Teine päev siis hommikul alga... 120 on sõike midagi nagu hullu, aga ikkagi tööpäev ikkagi. Ikka jõuab juhtuda küll. No ütleksin jälle seda, et kui pool päeva on natuke üle 60 kilometri, siis kas 5 rehvi, 6 rehvi? Jah, no kõva seguga võibolla tuleb välja viiega. Jah, et, aga no jälle lõhkumisoht, no, see tee on ikkagi suke, et siin on ikkagi lõhkumisohtu. Et jälle, noh, see on küsimus. Loodame, et siin meie mehed ei eksi jälle. Jah, et me oleme päris palju näinud seda ühega minemist ja näppu lõikamist. On ju. No seda on ikka olnud, jah. Et... Ja noh, ütleme isegi see, et kui sa lähed ühega, et sa ei pea nagu katkestama, et sa seda kahte refi katki. Aga no ütleme, kui sul on ring on neli katset ja sa sõidad refugio. Esimesel või teisel paned kogemata selle ühe puruks on ja sul rohkem üle tagavarat. No sa pead tempos kohe järgi anma. No. Riske enam võtta ei saa kolmadal, neljandal. No. Kõik õige. 60 kilti. Paaran viiega. Ja, see on so-so. Kui on, ma arvan, et kui on pehmeseguga minek, siis on ka kulumise risk, et siis on... Aga mida on seda pehmet parada? Eelmast ei pand seda pehmet. Ja aga reede ikkagi on vihma oht. Ja temp on madal. Uh-huh. Et kui pühapäeval on temp 20, siis ei ole küsimust, ma arvan. Oota, eelmine aasta sõitsid kõik enamus kuuega välja arvatud Hyundaid ju. Oli küll, aga see oli ka selle... Seda me rääkisime, et miks nad ei võta, oli see tasakaalu jutte pidurdamise balants mäest alla ja lalala. Muidugi... Ja siis nad ei saanud seda panna, aga kõik panid kuuega eelmest, mis te räägite, oli ju. Muidugi see vana krobelin asfalt sööb rehvi ka päris palju. Plus, kui me mäletame seda sama juttu, et nad Monte eel räägite, et rehvid jäid oma koostiselt samaks, ehk autod on ju raskemad 60 kilo raskemad ja... Kindlasti see mõjutab seda refi kulumist. Kindlasti mõjutab ju. Kindlasti. Ja isegi rohkem see vääne, mida sealt lühiajaliselt võtta võimalik. Jah. Nii et saame näha jälle. Teine päev on hommikul neli katset ja õhtul taas jälle neli katset pärast lõunat ja pikkus 116,98. Neli kilti lühem. Põhimõtteliselt samad küsimused jälle. Ainult, et mis katsete arv on mis sama. Teeb, ja? Jah, väga sarjane. Katse kilometraas on ka sama, nii et... Ja see uus aga noh, ütleme, ühe katsepikkuse mõistes on laupäeval on 23,7 ja reedel on siis 20,7, et me oleme näinud ka, et nende pika katsetega lõppudega tuleb tihti peale suuri vahese on ja et Solberg klassikaliselt suudab oma refid ju alati kuidagi ära kulutada ja eks seal on veel ja Ott jälle vastupidi on ju väga andekas tire managementi mees, et eks siin neid jälgimise kohti on kõvasti. Aga päevad tulevad nagu ka rajus pikad. Ma ei mõtle kilometraasi mõttes, mis on ka okeid, eks? Aga just see ajalises mõttes, kui alustatakse, mis see oli siis 8.43 meie ajärgi laupäeval, on esimese katse start, eks? Siis lõpeb... Servis 20.28 peab olema auto seal, ehk et katse lõpeb seal kuski 20.08. Jah, on venitatud kuidagi, ütleme nii, et saaks teha võibolla isegi kompaksemalt, aga noh, me ei tea, vaata, siin on võibolla mingid nüantse on juba arvestatud selle 350 000 oodatava publikuga. Ei pääse läbi. Võibolla ka tõesti, sest muidu nagu loogilist seletust ei ole, miks see peab nii pikk see päev olema. Ja sama on ka tegelikult reedese päevaga, et algab seal, mis on siis pool üheksa meie järgi vist üle. Ja noh, ülesõit on muidugi ka ikkagi kõvas. Siin on ikkagi 100 kilometrit ülesõitu kaks korda, et eks see kaama ja päris üle tunne jää. Mm-hmm. See lisabki selle. Ja viimasesse päeva jääb siis 54,48 ehk 55 kilometrit põhimõtteliselt
Ja mis see Power Stage, kas see oli eelmine aasta kasutusel ka või see on uus? Ja, Sagorska, Zela. Eelmine katse on uus ja Power Stage on täpselt sama. Täpselt sama, eks? See Power Stage tegelikult isenesest oli väga kift. Ta on väga, ta on seal külavahelt läheb läbi. See on tõesti äge katse. On kitsa, no, seal on sillad ja ülesminekut ja allaminekut. Ja kõik. Ja lõpus oli see koht, kus peaaegu ümber läks veel ümberi pidi minema veel Elvin Evans, eks? Ja. Nii siis kõik see ootab meid ees. Saime vist 11 WRC-t siis ära katta, aga on ju ka kõva andmine ikkagi üks aaste madalamas klassis, kus samuti meie mehed esindatud on. Nii on, ma ootan huviga, Georg Linnamäe läheb peale James Morganiga, on nad seal sõitmas. Seal on nüüd seda konkurentsi päris kõvasti, need asfaldi vendi kõvasid, hakkame seal Rossellist, Erika Millist peale. No ikka Lefebrest. Lefebrest ka, jah, Lefebre ka veel. Citroeni trio. Siis on Kajatan Kajatanovic, siis on Erik Kais, mäletame, Kais tegi oma debüüdi Monte Carlos, siis ta oli super. Linnamäe on teinud korralikult testitesime, sest seda testi videot praegu hetkel ka näeme. Georg on minu arust väga selgelt tänavusel aastal mingi stabiilsuse sammu ikkagi edasi astunud. Siin ei ole küsimust ka. Aga nüüd tema eelmine aasta selle Horvaatia selle ei sõitnud ja me oleme mitte korda rääkinud, kui tähtis oleks ikkagi korraselt läbi sõita juba. Ja kogemus, jah. Et aga no ettevalmistus tundub, et on olnud väga põhjalik. Et ikkagi, noh, jah, loomulikult raske on võibolla mingisugust võidu peale minekut oodata, aga sükkest normaalselt stabiilselt sõitu, ma arvan, sükke top 5-6, miks mitte? Ning loomulikult on seal ka siis peal soomlased. No ise ootame Emil Lindholmilt midagi, et Emil jätab siis nüüd mingi jälje maha ka asfaldile, et mida ta suudab, et me oleme teda see aasta lume peal väga palju näinud ja Rootsis nägime teda siis ka rattad üleval, eks? Et, ja ka testis sai ta siin juba vaikselt ühe ratta viltu, nii et... Et on, aga ära ei mahu. Kurv on liiga kisas. Ja siis on seal ju veel soomlastest on tulemas siis Jari Uttunen ja Uttunen siis Ford Fiestaga, eks ole. Et, ja sealt oodatakse ka päris korraliku tulemust tahetakse. No Uttunen on kindlasti kiirem kui Lindholm. Ja ma olen ka kindel selles, et nii võib minna. Jah. Ja no üks soomlane on veel, kes siis... Niimoodi tundub, et pisteliselt teeb kaasa... Mikko Heikileve. Jah, MM-sõita, aga Soome meistrikate arvestuses ju Egon Kauriga seal pusib kõvasti. Mm-hmm. Väga kiire on, kodus on kiire, jah. Jah. Toni Kardemeestri tiimiga tema siis soomlased hakkavad tagasi tulema peale, on kõik hästi. Ühest asjast ma loomulikult aru ei saa ja see on, ma saan aru, et mul on kindlasti väga palju vastaseid, aga ma jään selle juurde. Nikolai Greasin ja Konstantin Aleksandrov ei tohiks startida. Täna on nad siin nimekirjas, et nad stardivad Horvaatias. Väidetavalt peavad nad siis alla kirjutama mingisugusele paperile, kus nad tunnistavad, et nad on sõja vastu. Tahaks seda paperit isenesest näha. Ma tahaks siis, näha, et ta sinna alla kirjutab. Just tahaks näha, et ta sinna alla kirjutab. Mitte seda paperit näha. Alla kirjutatud paperit tahaks näha. Mitte alla kirjutatud, no ma arvan, kui ma mõne video läbi vaatan, ma oskan ka seda Gräsin autogrammi teha. Ma tahaks näha, et ta ise sellele alla kirjutab. Just. Et see kõik ise on... ja see on video peal näha, kui ta sellele alla kirjutab. See kõik seda on nii absurdne. Ja ma ei saa sellest aru. Aga mis Anaconda lippu olda sõidab, et see... Mingi. See on siis, ma ei tea, mis on. Tal on, jah, nationality on ANA, ma ei tea, mis see tähendab. No mida iganes? Tegelikult Greasinil ju väidetavalt ikkagi väga suur seos Vene riigiga, eks? No absoluutselt. Tema Kremli pilti, millega ta sise siin vehkis ja poseeris kiivri. Siin ei ole üldse küsimus. Et küsimus, miks tal ei ole kunagi ühtegi kirja peal olnud, ongi see, et ta lihtsalt ei saa sinna panna midagi peale. Ei no see, siin ei ole tema seost, no siis me võime küsida, kas Abramovits ka on seotud või ei ole, et kui Greasin. Selles mõttes Kaleviga, et ei tohiks. Jah, et see Toksport võiks ta nagu ise maha korjata, et... Jah, F1-s Haasi tiim tegi lihtsalt, eks, et ütles, et see on... see on juba suuret tänud teenusest, see on Authorized Neutral Athletes. No mida iganes, mind see tegelikult absoluutselt koti, et me kõik ju teame, mis seal on, me võime eks formaalsusid teha. See samamoodi see litsents on ju, et algust ta saab Läti litsentsiga sõita. No lätlased saad seda peikalt. Oleme ausad, et ma kirjutasin ka oma Läti kolleegidele, küsin, et saite endale nüüd uue rahvuskangelase või? Seal läksid kõik jube leili kohe sellega. Nüüd ta sõidab mis kuradi litsentsiga? Prantsusmaa või mis tal iganes on? See kardimees oli seal Itaalia litsentsiga, aga see... Millega ta peale saab? Siis ma kuulsin, et tal on
et tal on ema on bulgaarlane, et tal on Bulgaaria pass ka veel. No mida iganes, no mida kuradi iganes. Kui sind ei tähete, no. siis sind ei tähete. Jah, et see Toksport on ikkagi ju, noh, tal ei ole, me räägiks mingisugusest väiksest tiimist, kelle, noh, ma ei tea, et seal mingid investeeringud ja keegi mingid mehaanikud seal jäävad tööta ja surevad nelga, kui auto ei sõida, on ja. Aga Toksporti sugune rahvusvaheline tiim, kus on autosi, noh, rohkem kui ma arvan, nad tegeleda jõuavad, et noh, tema sugune võiks sellele Nikolaile öelda, et kuule, et adios ja vaata see meie, Kremlis, meie näeme seda Toksporti rallipoolset toimetamist, aga ega neil väiksem ei ole ka see ringraja haare ju, mille ja absoluut, ma räägin, see on nii suur, et kuidas sa saavad endale üldse nagu seda imidžit nagu lubada, on ju, et see nagu, samas noh, sa ei tea, mis leping sul taga tehtud on, noh, mis no, iganes leping sa täna on, sai need lepingud kõik saata, mis iganes lepingud täna on, noh, ühes oli ju Haas ütles ära, mitte ainult sõitjast, aga pea toetajast ju, no jah, aga nad seal väidetavad, no raha oli käes, see oli hea ära öelda, 12 milli vist on ikkagi nagu Haasil kontrol praegu. Kohtu case väljetavalt on üleval ikkagi või tulemas vähemalt. Ja. Nii on. Isenesest ma tahan, noh, mis moodi ikkagi nagu lahendab selle Rally Estonia. Noh, no, kujutame nüüd pilti, noh, et Gräzin tuleb siia Eestisse sõitma. Tuleb siia Eestisse sõitma rallile, mida Eesti riik väga suures osas rahastab, eks ole. See on päris nagu uskumatu lugu oleks, noh. No sa muidugi jah, Gräzini sõitu ju ei rahasta, aga no ma saan su nagu seosest aru. Ei no neid teid, ta tuleb siia lõhkuma kurat, no. Ei, kõik loogik on paigas. Et Kremli ööbikute kohta on seisukoht võetud, et tuleks võibolla. No aitab, eks ole, no, et meelgult. See, mis siin, kui Rootsi ajal siin veel natukene oldi, võibolla luu oli kurgus ja edasi, aga no tänaseks me saame ju aru, mis see on ja tõmbame tokastraadi ümber ja aitab tegelikult ka, et noh, et ma ei tea. Ühesõnaga, see mees on ka stardis vähemalt hetke seisuga ja tõesti loodame, et ta siis vähemalt selle paperi alla kirjutab ja kõik näevad ka, et ta selle kirjutab sinna alla. Sest näiteks, noh, võibolla Lindholm peab taga seal kõrvuti telgis sööma isegi, sest sama tiimi alla on ja vaatame, kes siit veel Toksportil võis olla. Äkki Chris Ingram ka, no, et noh, ma küll ei viitsiks taga seal koos putruvete hommikul. No ta ei võtagi, noh. Ta ei võtagi, ta läheb... Sööb sifka siis. Ei, noh, no, jah, tal on omad asjad kõik kaas. Oma menüü kõik, oma menüü. Ja Linn, no, peab talle aru andma, et miks me nüüd Notosse läheme. Teine asjad, et kuidas üldse kohale saab. Ei, tal on, ma räägin, see on see Bulgaaria pass. Väidetavalt, et ema poolt on vist äkki Bulgaaria pass, et sellega ta saab reisida. Ja sa võid kõiki igasuguseid nagu... Jokksüsteeme teha. Ja. Lõppkokkuvõttes me saame ju kõik aru, mis mäng on. Lõpeta ära. No. Ja samas kaardilugejal ei ole ju Bulgaaria passi, just, et kuidas see kohale saab. Reisikotis tuleb seal. Aga okei, jõuame kõigepealt reedeni ja siis me näeme, kas ta on stardis või ta ei ole. Praegu ta igates nimekirjas on. Aga üks eestimise veel. Ja see on siis Robert Virves ja Alex Leske. Nad on seal Horvaatias kohal. Virves eelmine aasta ka sõitis, superralli süsteemis lõpetas. Tagumisratta õnnetult alt ära sõitis, aga mingi kogemus tal ikkagi on sealt nüüd olemas. Me tahtsime teda täna siia korraks ka veel toru otsa saada, aga Robert ütles, et tal on nii paganama kiire praegu hetkel raja kirjutamisega, et ei saanud meiega ühineda. No see on oluline töö ka, ega ei saa tale vahaks panna, et see on ikkagi üks alustalasi edukas võistlus teha, et ei tasu segada raja kirjutamise ajal, et seal ühtegi viga sisse lasta ei tohi. Jah, ühe ju treeningralli ta tegi Sloveenias, kus ta esines väga... No väga hästi ikka, noh. Aga see on jälle see, me tegelikult oleme seda ka ju see eelmine ja see küll eelmine, noh, kui ta on teinud neid sõite ette, noh, tal on läinud seal, noh, briljantselt, on ja. Ja siis MM-le siin on mingisugused nõmedused hakkavad juhtuma, on ja. Et millest see on? Kudagi on vaja sellest nagu, noh. Aga millest see on? Ma ei tea, millest see on, aga ma natuke ütleks, et isegi see Egon Kaur ajaloo jooksul samu näiteid nagu on olnud kudagi nagu... Eks see ikkagi... On nagu, kas vaatad, see MM on nii pikk, oma, ta on nii palju nõudev, et mingil hetkel sul lihtsalt tähelepanu hajub. Ta ei suuda hoida keskendumist, just ta ei suuda hoida. Ei, ma arvan ka ikkagi kogemus, kilometrid ja konkurents, eks. Kas seal ei ole ikkagi see? Kohaliku rallit, siis seal võibolla sul ei ole päris pajari ja... Aga noh, üks asi on keskenduda ikkagi 100 kilometrit, see on kõik, on ju. Aga MM rallis on... Kolm korda sada kilometrit, samasuguse intensiivsusega keskenduda. Need samad pikad päevad, mida... Ja plussis, et noh, sa oled juba kui reedeks ralli hakka,
hakkab, sa oled seal juba 3-4 päeva Tideland, pluss testid ka, on ju. Et noh, sa oled juba selleks ajaks juba küpse, on ju. Aga no mingi, et sa pead hakkama ju kestma. No. Eks see on tegelikult, võibolla ma ei tea, kas ma olen seda siin ka toonud või ma olen seda nagu mõeld, et vaata, see tegelikult on sarnane võibolla näide nagu veits jalkas on ju, kui tuleb see taseme vahe, see mängu tempo muutus, aga sellega ka nagu võtab mingi aega ja siis see tundub nagu normaalne, et see võibolla ise ei olegi nüüd nagu õudsalt midagi muutnud, aga sest oledki nagu nüüd selles, see ongi nagu uus reaalsus on. Sina räägid oma kiirustest jalgpalli väljakul või? Jah, ei seda ka, aga ma olen vaadanud. Ma ei praegu kuulume, nagu sa räägis endast. Ma olen kunagi noorena mänginud. Ei, ma saan kest aru. Ma arvan, et tal nimekad koolivennad annavad nõu. Ei, see loogika kõik õige, aga ma arvan, et kõige rohkem on need, kes siin... Ralt, ma võin sulle taktika nuput kanda juba. Need on valmis siin. Aga neid ära kaasa võtta, need on siin vaja. Et võibolla see mentaalne pool oleks, jah. Sellega on natuke vaja tegeleda, et see sa pead ikkagi, see on samas kogemus, sa pead sellesse rütmi nagu saama, see ei tule kohe. Ma olen sellega nõus, aga ma ikkagi ütlen ka kilometrid, et kui me võtame Rootsi ralli, kus ta tegi 60 kilometrit testi, uue autoga istus Rootsis ralli, kohe sanga, ja siis sa pead võistlema Bajariga, kes sõitis R5-ga Artiku äkki. Siis teine Joona sõitis kaks kohaliku etappi kaasa selle ralli kolmega. Noh, sa ei saagi nendega koos võidu sõita. Seda küll. Kui sa tahad, siis noh, lõpetake hanges. Ja no see, kuidas ta praegu, ma ise tean, mis moodi ta ajab nagu sendi kaupa kokku, et üldse peale saada. Ja ma täpselt ei teagi, kuidas ta praegu, mis rahadega ta nüüd sinna Horvaatsisse jõudis, vähemalt ta seal nüüd kohal nagu on. Ei ole, noh, ta... No eurodega ma arvan ikka. Ah? Eurodega. No eurodega ikka loodetavasti teha. Et, noh, et see ka veel võtab ju igast nagu energiat ja kogu sellist nagu, noh, nagu ei ole lihtne olukord. Jah, eks te samamoodi teate, et ega kui sa pead ikkagi ise olema nii-öelda tiimis, siis kokku on Dieter Kepke. Manager, rekkajuht, mehaanik, logistik, insener, varustaja, noh, ja siis lõpuks jääb see väike see sõitmise tüüd ka sinna. Lõpuks hakkame sõitma. See on lihtsalt nii küpse. See Sloveenia etapp või see ralli jooks, ta tegelikult täitsa vist nagu pool juuslikult sülle, et seal oli vaja lihtsalt promoda, et keegi sõidaks selle ralli kolm autoga. Nii ta olekski lihtsalt nagu näidatakse publikule ja üldse, et näed, seal on ka ralli kolm peal. Ja siis tal anti üli soodsa võimalusega see sõita. Et ta no jah, aga see suksed, kui sa oled normaalne inimes, tekibki suksed võimalused. No peabki tekima, see on normaalne. No. Tuli ka üldis katsevõit, nii et ma arvan, et päris hea reklaam. Ei no need, ikka ma arvan, nüüd või sees, kes tale parkus. Et okei, seal on lund sadas ja mis iganes, aga... No poleks seda ekstreemset olu, eks me saame muidugi spordimeestena kõik aru, et poleks seda ekstreemset olu old. No ega siis sellist bravuuri seal ei ole. Ja, aga mis siis? Ole kohal ja kasuta võimalus ära. Täpselt. No. Aga statistika ei valeta. Tooks ka paraleele Kendorniga, et Kenil ju tegelikult samamoodi ju Junior Wertsis ei tund väga hästi välja, sest et noh, sa ei saa kilometrit. Läks ERC-sse, kus tal oli deal, et ta saab enne igat rallit, saab testida. On sul insenerid, kes sulle mõtlevad kaasa, kes sind aitavad ja tuli Junior ERC siis meistriks, eks? No igal juhul loodame, et... See ongi, et sul on vaja kilometrit. Et isenesest nagu asfaldi peal ta saab väga hästi hakkama küll ja see, et kui ta eelmine aastas tagumise ratta alt ära sõitis, siis see kord selle kohab natukene ettevaatlikumalt ja ülejäänud kohad on juba selged kõik. Ja meil on ju selle ja kõik selle kilometrite jutu tõestuseks siin ju sul paremal, mul paremal käel, sul vasakul käel istub näide ju, et käis Artikus ära ja nüüd on peaaegu juba meistrivõistluste juht. Ah, kes neid eestika punkte loeb? Ei loe keegi. Keegi loeb ka. Et ei tõsi tera, see on kogemus ala ja ilma sõitmata ei juhtu midagi. Aga nüüd läheme kogemus ala juurde ja ennustamine on veel vanem ala kui üldse sõitmine ongi. Ja meil on olemas väga ilusad tabelid, me siis teeme läbi hooaja ja vaatame, mis see võtame seisu ette siis. Seal on, see seis on praegu siis selline, meil on siis ka... Võibolla paneme ära isegi. Ootu, kas külalisvõistle Teemu Suninen, nii punkte meil ei olegi praegu. Jah? Vaata, ta on ainult ju ühe etapiga meil, ta Montas ei osalend, et mis võtame siis, ta... Olema. Aga me paneme ta reedeks, siis kui meil on stuudio hakkab peale, paneme Teemu ka. Teemu lubas, et ta annab meile oma punktid ka nüüd. Horvaatias, küll mitte tänaseks veel, seda tõesti ütles, ta natuke nuputub ja mõtleb, aga et loodetavasti siis reedeks on meil aga olemas ka tema. Väikse sükse reegli täienduse, et kus need punktid tekivad ja mida me siis läbi hooaja ennustame, et igal rallil top 5. Top 5, jah. Ja punktikatse top 3.
paneme me siis nüüd siin täna laivis. Praegu ma teile küll näidata ei saa, aga tabel on veel tühi. Margus siin enne saate algust tegi taktikalise lükke, et kritseldas midagi omal paperi peal ette, et muidu me ütleme talle jälle, et ta meie järgi, targemate järgi siin ahvis ja tänu sellele juhib tabelit. No tegelikult mina alustan ennustamist. Ja ta kritseldas ka seal nurga taga, et me ei näeks. Muidugi. No, suuke, see on nagu, see on Kalev juba nagu see trikk vaata, kui sa ikkagi enne servisest väljaminekut kleebid refil selle markeeringu kinni. Et kas mitte läksid... ei kleebi, vaid teie lasete relakaga maha. Et konkurendid ei näeks, mis see kogu välja läheb. Ja tead, millega see veel edasi läheb. Varsti tuuakse veel valed kleepsud ka peal. See ka veel on, jah. Aga selle eest vist võib juba vastu nina ka saada või? Ainult konkurentidega. Pärast ööklubis. Kuna läheme siis nüüd ikkagi tabeli järgi, et viimasena saab siis ennustada Roland, eks ole? Oliver. Oliver on viimane. Kuidas? Ei ole, Roland, ei sina oled. Lihtsalt... Sa vaata järjestust. Ei kõige. Oi. No nii, Margus, hakka peale. Läks just praegu seis, aga... Hakkan peale, jah. Hakkan peale, sul on juba valmis. Nii, ralli top 5. Top 5. Keegi teile ette ütles selle. No loomulikult võidab ralli. Peaaegu eelmine aasta võitnud. Elfin Evans. Ja, minu number sama. Nii. Teine on Priin. Kolmas on Formo. Neljas Tänak ja Rovanpera. Aha, sa vaid isegi kaks Fordi poodiumile, jah? Ütlen nüüd uuesti, Tänak ja Rovanpera, jah? Jah. Nii. Punktikatse on väga lihtne. Me teame alati, kes punktikatse võidab. Kõige kiirem mees, võid Tänak. Aga ta võidab üldjuhul siis, kui ta katkestab enne, aga siis ta ei saa neljas olla. Sina oma teooriatega vahele tule. Ja ühes ma panin punktikatsele Ott Elfin ja Formo. No. Nii. Päris huvitav. Nii. Siis ma panen järgmisena. Eks meil on võrdsed punktid, aga kuna ma olen vanem, siis ma... siis ma saan panen... Ja ikka stuudio pärmis ka. Absoluut. Ma panen ikkagi ka selle... Ma ei saa muud moodi. Ma panen Evansi võitjaks. Ma panen Növilli teiseks. Panen Rovanpera kolmandaks. Panen Priin neljandaks. Ja Jokkerina panen Katsuta viiendaks. Sealt tulevad punktid. Kuskilt tuleb tagasi ka teha. Ei, no muidugi. No ja kuidas meil punktikatse läheb? Ja punktikatse läheb nii. Punktikatse võidab ai, kes selle siis võidab. Punkti. See peab ühke lõpuni ka tulema. Punkti katse võidab Priin. Punkti katse teine mees on Thierry Neuville. Punkti katse kolmas mees on Ott Tänak. Aitäh. Ja siis tuleb rohkem kõik. Pole vaja praegu. Okay. Ma läksin väga eksperimendi peale. No, vahest töötab. No, töötab, peabki töötab. Mul oli nagu koolis oli nende valik vastustega, seal vahest tegid pingot, kui nagu üldse ei teadnud. Ei, seal toimib. On ka olukordi, kus täppi läks. ACDC toimib see. kui on A, B või C, vaata, siis saad seda kombinatsiooni teha. Ma ei tea, minul oli koolis kõik õpitud, mina sellest numbrid ei tea, mis te räägite. Mida me kuulma peame. Aga, no? Kirja. Mina lähen nagu ütsin. Neuville võidab. Evans on teine. Priin kolmas. Rova neljas. Tänak viies. Ja Poweris Evans, Neuville, Priin. Vägev. Nii, minu omad... Minu omad lähevad nii, et ma arvan, et ega siin muud valikut ei ole. Need kaks meest, kellel ikkagi on vaja tagasi teha. Et Evans võtab siit 25+5. Võtab ralli ja võtab punktikatse. Tänak on teine. Katsuta on kolmas. Ai, näed. Greensmith neljas ja Neuville viies. No sellega muidugi sealt viimasest kohast kõrgemale ei tõuse.
Tassin ühte asja, et... Ja otututututut. Kaks kohta veel. Poweri... Teine ja kolmas. Poweri teine ja kolmas, kui mõtlesin, et Evans võidab. Jah. Siis Neuville on teine. Ja... Ja... Priin kolmas. Ühest mehest me ei rääkinud midagi ja keegi ei pakkunud ka, on Lappi. Ei, no me Lappi kuidagi... seda, ei, me rääksime Lappi seda, et noh, ta ju ei... No sõit... kuidagi ei oska midagi ta ei sõitud, seisukohta ta ei, võtta. Ta ei sõitud selle ilme aasta, ta on nagu täitsa ka toores, noh, et noh, teistis küll. Kolm. Ma arvan, et ainukene, kuhu julgeks seda pakkuda, ma arvan, oleks võibolla punkti katsel, et ralli lõpuks äkki siis... Ja ma arvan, et seal tal just ei ole vaja punkte võtta, aga samas... top viies, nagu neljas viies. Ei, miks mitte, aga praegu läks nii. Vaatame, ootame Teemu numbrit ka ära, või siis tema ütleb, ta paneb Lappi rahus. Noh, võibolla oleks või tabeli veel ette pannud ja öelnud kõva jälga välja, kuidas on punkti seisama, et ta võibolla kõik pannud tähele hästi. Paneme korraks selle ette ja vaatame punkti seisu ennem siis Horvaatiat. 94,5 punkti on Margus sul. 42,5 punkti on mul. 36 punkti on Rolandil ja Oliveril minuga võrdselt 42,5 punkti. Ja Teemu oli eelmine kord, vaata, ta oli päris lähedal seal Rootsis ja siis keegi käsis seal ära. Oit oligi vist või? Libastus. Ei, no ega meil see punkti, see läks selliseks alles seal viimase paari katsega. Et ega seal enne oli see seis ikkagi hoopis teissugune. Aga veel kord siis, et uue klendi pakkumine on Betsafe's top 3, jõuab Ott Tänak, koefitsient 35, et see on väga lihtne. Kas ta jõuab top 3 või mitte, koefitsient 35, panusta 1 euro, see on siis uuele klendile. Ja Betsafe liiga ennustusmäng on ka olemas, see on täitsa tasuta mäng Horvaatia rallile, ennusta siis kõiki tulemusi, lähete betsafeliiga.ee, seal mingit raha ei küsita ja see on päris põnev on seal neid asju paika panna ka ja siis näete ka, kuidas see kõik välja tuleb. Kuidas meid näha saab sel Horvaatia ralli nädalavahetusel? Tegelikult saab näha meid päris hästi. Me hakkame juba reedel peale ja hommikupool reedel on ikka nii nagu ikka. Laseme tööinimestel tööd teha ja lobiseme siin rohkem ralli stuudios, aga liitume siis ralliga alates viiendast kiiruskatsest ja läheme õhtuni välja ja näitame siis viienda, kuuenda, seitsmenda ja kaheksanda kiiruskatse ilusti ära. Laupäev hommikul oleme taas siis stuudioga esimesed kaks katset ja liitume pildiga taas jälle kell 11.05 ehk siis ralli 11. kiiruskatsega. Keskpäeval seal paar katset jääb jälle vahele, nii et 20 kiiruskatsest 12 näitame ära ja pühapäevase päeva siis kõik need neli katset tulevad ka. Neli katset on kokku TV6 ja kõik ülejäänud katsed siis ka TV3 spordis on nähtavad. Go3 on siis see koht, kus te saate vaadata rahulikult ka näiteks kuskilt nutiseadmest rahulikult kõiki stuudiot. Ja just täpselt, kui oled kalal. Saaremal särg tuleb, ei saa ise kahjuks minna, aga kõikest lähevad, saavad võtta kaasa Go3 ja vaadata. Väga mugav. Ja autospordiliidus oli meil vahepeal mõistlike otsuseid tehtud, Margus. Jaa, väga mõistlike otsuseid, et viimasel üldkogul pikkauaegne palju autosporti panustanud president Toomas Sildme valiti autospordiliidu auliikmaks. Võt nii. Palju õnne, Toomas. Ja vaatame siis, kellele me saame Horvaatia ralli lõpus õnne soovida. Loodetavasti on ka meil põhjust äkki sünnipäeva ring avada, aga võibolla ei ole. Jääb ootama 40. Kohtumiseni. Kohtumiseni. Nägemiseni. Tuleme kohe peale! Toivot! Oit, sa tead, sa lõhtan nagu raja rekord. Oit, vaata, sul tuleb üks väike hüpe. Ole mängus sees, avasta Betsafe.